jaaraama, mi salminii on kala innde mum e yettoore mum kala ka woniri. Miɗo torii Allaahu Lanɗo on, yo Alla ɲawu ɓen, yo Alla ndikkin ɓe, yo Alla wallu ɓe, yo Alla okku ɓe sabu ka lekki kin heɓora. E faalaaɓe ɓen kaalisi kadi, yo Alla okkor ɓe, ɓe ɓernde mum ɲiiɓa e ka diina men Islaam, yo Alla ɲiiɓin ɓernde maɓɓe nden. Miɗo torii Allaahu Lanɗo on, ɓay ko kanko waawi jogitii. Haray hannde kadi en fottii ka émission men ɗoo, Actu Comédie, ɓay ɗen anndi asewe kala ko maa tintiden, yewtiden, humpondiren, ko humpaɗen kon kadi humpitoɗen, ɓay hiɗen anndi hiɗen wondi e ɓee naalankooɓe men kummalooɓe. Hannde kadi hara naa ka ɗuɗɗingol haala, en yahay yiitiden e oo naalankoojo men kummalooɓe. Bonjour, je suis Adia Prési de Bruxelles. Je suis cinéaste, athlète et blogueuse. Je suis célibataire. Comment je suis venue dans le cinéma ? En fait, moi, c'est le cinéma qui est venu à moi. Donc, en fait, il y a quelques années, il y a eu, bah, quelqu'un est venu vers moi pour qu'on fasse des vidéos, vu que j'avais un petit peu de suivi. Et en 2016, j'ai décidé de me lancer. On a fait une équipe, mais qui n'a pas marché. Mais après, les gens ont continué à me suivre, moi, à vraiment demander de plus en plus de vidéos, souvent à me demander, à me poser des questions. Alors, je me suis dit d'essayer de voir ce que ça peut donner. Donc, en gros, là, j'ai tracé ma route toute seule. Qui finance mes projets, mes films ? Pour l'instant, c'est moi. Donc, c'est moi, je me produis toute seule, c'est moi, j'écris, c'est moi, je suis derrière presque tout. La seule chose que je ne fais pas, c'est de filmer et monter. Donc ça, je ne sais pas faire, mais le reste, c'est moi, je le fais. Donc, ouais, c'est moi, je produis pour l'instant. Alors, l'actrice qui m'inspire, Angelina Jolie, de par ses films qui est un peu, tu vois, c'est vraiment chaud, tu sens, c'est sportif, c'est créatif, c'est vraiment le cinéma que c'est mon genre de cinéma, c'est le genre de personne, c'est le genre de choses que j'aimerais faire dans le cinéma. Donc, je sais que c'est beaucoup rêvé, mais... Alors, quel conseil je donnerais à la nouvelle génération ? Donc, aujourd'hui, la nouvelle génération du cinéma, ce que je vais leur donner comme conseil, c'est d'essayer de sortir des frontières guinéennes. Faire le cinéma en langue nationale, ça reste national. Donc, essayez de faire le cinéma pour que le cinéma guinéen sorte des frontières guinéennes, que le cinéma ne reste pas seulement national. Moi, aujourd'hui, c'est le conseil que je vais donner à la nouvelle génération. Quand vous avez un rêve de faire du cinéma ou d'être artiste, quel que soit le domaine, quel que soit ton art, fais ton art, fais en sorte que ton art sorte de ton pays, que ton art soit international, que ça ne soit pas seulement national. Donc aujourd'hui, c'est le conseil que je vais donner à la nouvelle génération. Et je vous dis courage à vous parce que, voilà, je sais que avoir un rêve comme ça, c'est un peu fou. Mais il faut pas vous dire que vous ne pouvez pas le faire. Vous pouvez le faire. Je sais que c'est difficile. Ça galère de ouf. Mais je sais que quand on veut, on peut. Donc, je vous dis, allez-y. Et ce que je vais dire aussi, je dis merci à mes fans, merci à toutes ces personnes qui me suivent. Donc, si vous voulez continuer à me suivre sur les réseaux sociaux, c'est Hadia Prési. Donc, sur tous mes réseaux sociaux, c'est Hadia Prési. Sur Facebook, sur YouTube, sur Instagram, sur Snapchat, c'est Hadia Prési. Donc, allez me suivre, allez voir ce que je fais. Haray on jaaraama, on yii o artiste comédien jo men wi'eteeɗo Hadia Prési depuis Bruxelles. Haray miɗo salmina mo kan kadi e famille makko on fof. Donc, voilà, ɓay ɗen anndi non koko woowi. Si tawii en fottii ka plateau men ɗo, ko maa jaaboɗen questionnaire ji men waɗano ɗin. En wi'uno ko feƴƴuno ko hakkunde heege e hersa. Ka ɓay ɗen anndi taw so on yi'i piiji buy mi ƴetti e mise, ko fii taw miɗo tori Allah yo Allah dandu en ɗin piiji ɗon ɗiɗi. Donc, ka adii adii kon, neɗɗo fow no wondo, kono neɗɗo mo hersataa on wondotaako. Ɓay ɗon anndi hay tan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yimɓe buy no woodunoo ɓe yiɗaa Islaam, kono ɓaa haray hiɓe hersa, sabu hersa kan aray ɓe tumbo e piiji. Heege ko goonga, mo weelaama alaa hakkil, miɗo jaɓi ɗum ɗon. Kono heege no contrôle e piiji goo ko woni, parce que min ni, si ɓe innay dimo, si a hulataa haray ko yaa, voilà. Donc, mi weltanike on fof waawɓe ɓen répondude ɗi questionnaire ji min, mais ado taw yen feƴƴude yeeso, no woodi piiji ko mi waawata on expliquangol. Ko honɗum woni ɗum? Goɗɗo wiino men wo, merci, merci mon champion. Ah frère, je m'excuse très fort, mais la Guinée n'est pas une famille, billahi, wallahi, écrit par Thierno Mamoudou Diallo. Donc, ɗum ɗon ko message arano on kadi. Yilti kadi, il y a quelqu'un qui m'a écrit dans un film, wo, j'adore vos films, mon grand Ama, mais essayez de tourner les épisodes en 40, bon, de 40 à 45 minutes, au lieu de faire en 10 minutes. Force à vous, écrit par Diallo Rahim. Enquête. Ok, mais yiɗi message ji ɗo. Mais d'abord, je vais reprendre la première question. Première question o, ko yo on anndu la Guinée est une famille. Ko ko ari ɗo feƴƴay, ka laamu maa piiji goo ko arata feƴƴa, sendu en. C'est pourquoi j'aime le dire, mi wonno min que cette fois-ci, ça, la question serait en soussou. Mi wonno, parce que enen, wo hay gaño ma ɓannitu mo. C'est ça d'abord l'idée. Hay gaño ma ɓannitu mo. Le deuxième point, mi aray ka o wiɗo, il faut faire des films à 40 à 45 minutes. Donc moi personnellement, je vais vous dire, mi yewtay on ko hatta ɗum ɗo waɗa. La Guinée, min alaa connexion fes. Ko ko yi'oton ɗo, on achète nos connexions, voilà, min golla. Donc woni kon 10 minutes taw ko problème naɓugol. Si ɗum ƴawi 20 minutes, haray no satti. E kadi wano onon Guinéen wonɓe extérieur fop, mettez en tête que la Guinée hay fibre optique, kono wi'irte wifi alaa. Donc projet fuɗɗanooɗo, mais min déjà je suis apolitique, piiji goo no toon mi yiɗaa wol ko on tun mo añi mo an on, haray min on en gayni. Voilà. Donc wano ɗum. J'ai envie aussi de faire un grand film, un grand film. On film ɗon ko film njano, ko film njano mo mi faala waɗde à l'intérieur e nder Fuutaari men ndin. Mais haray kadi quelque part miɗo lanndi ballal fota, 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 fota. Parce que buy no ɗo miɗo weltanii ɓe nodday ɓe waɗa duwaawji, ƴettay ɓe yeru ko waawi okkammi. Donc ɗum fof miɗo weltanii ɓe, yo Allah waɗu baraaji, yo Allah sow baraaji ɗin jonnita kala moƴƴere ko waɗi, kala kadi miijiiɗo waawaali waɗde, haray miɗo weltanii on ɗon. Donc ko ɗin hakkillaaji mi faala waɗde. Donc min no mi waɗay hannde question e Soso, mais y a eu quelques anomalies, woɓɓe noddii lan mo kala no woode, parce que onon wonɓe ka chaîne ɗo mi yiɗaa haɓen, en waawataa haɓude, parce que ko yen waajondir, c'est ce que j'aime. Miɗo yiɗi waajagol goɗɗo, goɗɗo kadi waajoo lan. Donc haray en mi yiltitay on ɓaawo seeɗa, si faamondiral ngal ari, en continue questionnaire ji ɗin, en waɗay rétro. Donc kono mi faalaa wolde hannde on, il n'y aura pas de question, mais mi waɗay toujours, mi artirana on blague on kadi, continue là-dessus. Kono mi faalaa wolde kala annduɗo no woni pour que ça soit en Soussou ou haala goo. Donc haray mi yewtay on tun ko anndintingol on. Question on, min ni on ko e ma fijen, parce que hannde question fus alaa, en fijay tun woni. Kono mi faalaa wolde, gertogal e woofoonde ko honɗum ɓuri heccude? Gertogal ngal e woofoonde nden, honɗum ɓuri heccude? Voilà, en waynondiray e ɗo, ɓay ɗen anndi saayiji ɗin haray no raɓɓiɗi, en asewe aroyay ɗo si muuyoowo on muuyi. Inchallah, continuez à vous abonner sur la chaîne Amas Champion pour suivre plus de divertissement. Haray miɗo salmina kala ka woniri, haray miɗo salmina, miɗo weltani on vraiment. Merci. Continuez à vous abonner. À bientôt.